Buya kigima omwancho muri abigeta seni kia Ndizi TV ne chitaika ikomi chaitire magiga ye Chinsa Isano na Ibere chabono mugaso kondengo saba okwabera asogota chaka kengima kondo mwancho nabwo chaka koyanyorera amangana yo asenchera iyo bwenye nyara chitariki cyare na chitariki 15 na Ibere mutinyi 10 umwako yigabwe kiribubere 22 asenera riganira bana ko koletera amangana maya asenchera iyo bwenye nyara Chinsa machiche mitandao asense ya Facebook na wakatonya gwitira Ndizi TV News Digital na bwiga sensemeri ya YouTube na wakatonya gwitira Ndizi TV News asense moye website na wakatonya gwitira www.ndizitv.or.ke Retria na Fridah Kerubo na sense mochi biaro kerelio nigo tokubwatanere Joshua Auta mwancho muligere chinga kitoroche abawaziri bachorwa abaya bagenda takokorerwa okolingoliwa na boigo committee nigo yariganiti bene asoko ene kibuna kwanyorera bale obobui magega yo gweta ase okolingoli guko mwancho muri karansa oike elindengo erere amangana yo asinchira yo bwinye kwandengo ira nanda sege kekeke elindengo manye amange Omanchi mulgerera gingo chaka kegima nigongo chakera county ya Kisii asengo komanyibuna abakagerwa bubo ibibabere nigo baitwa obutuko bogokera lero asensemeri ya Nyamukenya iyo gotoka ase wadi ya Bukiamu imeye bunge ya Bonchari county ya Kisii abanyanyimbo nigo bakira na sensemeyo na bigo kwira emebereyo wika ase engendu ya KTRA choro batura sinchira iyo bwinye Igana nyorire abangwana baberega iga bangentire basungire chingori igo baraba ibi bechingoko nacha kobori umuntu ndegano bamaite yato karimba banyikaina kunyangiti aria igo nigo baraba ibi abarose baibire konya chingoko chitibi chiretio ebinte ebingo bakogire kori nyomba eri tangoro kuteni singa kanyabaro sito noga abantu abe baibere tanko yane tuka babu atima abera nande naba muraba ke batakire bakole gas gaki egente kenje nabo kasa 11 namakanyala abantu bechire para ngaba ibera anko yane ebintu nkuchikonya kubwata namakanya chipikipiki chinyinga chikurukuru mata ngana baibi bakwirwa chimata bangente iru mata Mobunge o West Mogrango Honorable Stephen Mogaka nigo airanelimbia mono gochia ase abamenyi bensemeyo magega yoko mochora buna omobungo ye ase anyare ko bagakori eiranga na chikoleta amonchereria anene mono ase sector ye chisemi gokwana nigo aganirie obutuki kwa enekigwa nase obwango asogo itwa ku mwalimu monene bw'eskuri ya besike ya rangenyo oyokorukwanga Ridia Onyoni ase boigo ainekebuna bikoro bunebyo mbirigo kwanekigwa ase amatuka busyo. Out of our children, I want to plead with you, take confidence, let us be prayerful, let us have faith that never again shall a crime of this nature happen within our teaching compound and within our education sector. Nataka kuomba msamaha kwa sababu ya barabara inayoelekea shule ya Kemasare. And I want to thank the children and teachers of Kemasare and Yasabakwa for coming to join our Red Queens in solidarity and condemning the act of murder and also reassuring the nation that we shall pick up ourselves and still be the best girls and the best boys in our examination, and we shall be celebrated when the results are going to be announced come next year. I want to finish by saying this. I thank God and the people of West Mogrango for electing me as an MP. And I want to thank the catechists and priests of this church for committing me to prayer. I am a product of prayer because I didn't have money to get my way to Parliament.
Magega y'omurai bense Dr. William Ruto gochora abawaziri ase serikali enya wano nigo okolingolirwa gwacha kirubene asokwene kibuna bali bachoretwe ngwenyorera bali amabagayo litkolya rero nigo ekomiti yachaka omurubire ibene ase batanganira